Bon bini atrobe den otro programa di Papia Bida kaminda tur siman nos tin un tema òf nos tin kosnan, pensamentunan ku nos ke kompartí ku bosan. Mi ta spera ku un bia mas atrobe bo tin un bon siman tras di lomba i ku bo ta wak ku ekspektativa den siman ku ta bin bo dilanti, sperando kosnan bon i sperando ku e siman aki tambe lo bo ta produktivo den bo bida ku e kosnan ku bo ta hasi, e desishonnan ku bo ta tuma I e eskohonan ku bo ta hasi pa hiba un bida ku ta inspirá otronan i ta yuda otronan move padilanti. Mi ta spera ku kada dia di nobo tambe bo ta deskribí Dios su amor pa bo personalmente i ku lo bo sa di dupliká esaki pa esnan ku ta rondó di bo. I ku den tur esaki, segun bo ta konosé Dios i segun bo ta eksperensiá libertat, laga lòs di bo pasado, bo manera di pensa bieu. I tambe e desishonnan ku bo a tuma den pasado laga esei nan lòs i focus ariba kiko ta bo dilanti. I durante tur esakinan, segun bo ta krese personalmente lo bo hasi un diferensia den e bida di esnan rondó di bo. Awe mi tin ocho diferente punto, nan no ta per se di link ku otro, pero ta kosnan ku lo mi ke enkurashá bo pa pensa ariba dje. Sierto di nan mi a link ku versíkulonan den Beibel, sea na hulandes òf ingles. Lo mi purba na traduci esei segun nos ta bai, pero mi ta spera ku esakinan lo ta puntonan ku lo yuda bo pensa ariba ken bo ta, unda bo ta awe i unda bo ke bai pa mañan ku Dios ke. E promé punto ta a clear purpose, un propósito duidelijk pa bo bida. Anto esaki ta hopi mas fásil bisa ku den realidat kon hopi bia nos ta eksperensiá esaki. Tiki hende mi konosé ku semper sa presis, tiki òf niun hende por ta, ku presis presis den ki direkshon nan ta bai i kon nan bida ta stipulá kompletamente. Tin bia nos tin sierto ambishonnan duidelijk, un un goal ku nos ke logra, anto tin hopi di nos ta logra esakinan tambe dor di sierto desishonnan ku nos ta tuma den nos bidanan i e manera ku nos ta determiná pa move padilanti. Pero realidat ta tambe ku pa hopi di nos bida ta nabegá diferente. Anto ku e direkshon, e kurs ku nos bida ta bai, no tur bia ta manera nos a mira nos dilanti. Anto ta e e e e kunst, ta e arte pa nos mira Dios su man den nos bida, apesar di ta bayendo bon òf ménos bon, manera ku nos a pensa ku lo a bai òf loke sea. Pues a clear purpose, un propósito duidelijk. I mi tin den e versíkulo di Isaías 49, versíkulo 4 ta bisa, I replied, but my work seems so useless. I have spent my strength for nothing and to no purpose. Yet I leave it all in the Lord's hands. I will trust God for my reward. Anto mi ta kere ku e versíkulo aki kisas ta weerspiegel kon nos hopi bia ta sinti nos mes den nos bidanan, ku tin bia nos ta sinti ku komo si fuera ku tur loke ku nos a hasi, tur e esfuerso ku nos a hinka den sea un proyekto, den nos bida, den nos relationshipsnan òf loke sea ku nos a hinka den nos, e esfuerso ku nos a hinka den nos bida den último dies, diesinku, binti, trinta, kuarenta, sinkuenta aña mes por ta, ku por ta parse asina useless, komo asina ku e no tin ningun sentido, ku e no tin ningun propósito. Ku bo a hinka tur bo forsa, bo a hinka tur bo abilidatnan, bo a hinka por ta tur bo finansia, anto ku bo por ta sinti ku tur esei no ta tin niun propósito, ku e no a sirbi niun propósito, mirando e for di bo propio bista personal na e situashon i bo bida. Anto bunita ta ku den versíkulo e ta bisa ku apesar di esaki, apesar ku mi por ta sinti mi ku e kosnan ku mi a hasi, e bida ku mi a hiba por ta parse en bano ku no ta e no tin ningun sentido, aun lo mi konfia Dios pa mi reward, aun lo mi konfia Dios pa e preis ku e lo tin pa e esfuersonan ku mi a hasi. Anto esaki ta un algu hopi difísil ku kada un di nos Pa pa nos pa nos hasi e switch ei den nos mente i nos kurason ku apesar di kon bo bida ta, apesar di bo pasado, bo eksperensianan, pa ainda kere i mira ku mi ta konfia Dios. Apesar di tur esfuerso ku mi hasi, apesar di kon difísil kosnan a kana, apesar di kon. E kosnan no a bai manera mi a spera, pero ku mi ta konfia Dios aun. Anto ku ainda mi ta pone tur esaki den Su man, anto laga E obra tur tur kos pa bon. Anto mi ta kere ku tin bia nos por sinti nos tambe den e sentido, mi sa si boso ta kòrda e pelikula, depende kuantu aña bo tin, Scary Movie, "What do you want from me?" Bo sa bo pará riba e na na haltu ya riba e gebou puntrando puntrando ki bo ke di mi, ki bo ke di mi? Dus tin bia nos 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 ta den e situashon ei tambe den nos bida ku bo por ta puntrando Dios eigenlijk ya ta ki bo ke di mi anto? M'a purba tur kos, m'a hasi tur kos ku mi a kere ku bo a bisa mi pa mi hasi, pero aun mi no ta mirando resultadonan den mi bida. Pero ta un switch importante pa nos bisa ku aun apesar di tur kos, mi ta laga tur kos den man di Dios. Anto ku nos bisa fihá ariba, ku nos bisa fihá riba Dios ku speransa, ku verwachting, ku antisipashon ku el duna nos un propósito duidelijk. Òf ku nos por wak bèk i no mira e trayektorio di nos bida òf e trayektorio di e proyekto òf wak dan ook e investment ku bo a hasi finansieramente den bo yunan, por ta e tempu ku bo edukashon ku bo duna, ku por ta parse asina useless, sin propósito, pero ku bo por mira si kon Dios a us'é. Anto tin bia nos tin ku puntra Dios, Dios, yuda mi, yuda mi mira kiko abo ta mira. Pasobra ami no ta mir'é mas. Yuda mi pa mi komprondé kiko bo ta hasiendo, pasobra mi mes personalmente no ta komprondé mas. Anto ku nos por hinka esaki den man di Dios. Anto bisa Dios, yuda mi wak kiko abo ta wak. Un propósito duidelijk. E di dos punto i pensamentu ta e rhythm of life, men nan ta bisa e ritmo di bida. Nos mester ta konsiente ku kada tempu den nos bida tin un sierto ritmo, tin sierto kosnan ku ta bai den sierto manera, no ta manera no ta manera kisas nos a nos a premirá manera mi a bisa awor, tin tin tempunan ku nos tin ku duna, anto tin tempunan ku nos ta risibí, tin tempunan ku nos tin ku traha duru, anto tin tempunan ku nos por lay back anto disfrutá di e trabounan ku nos a hasi. Tin tempu ku nos ta traha, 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 anto tin tempu ku ta yega kaminda nos ta sosegá, sosegá, sosegá. Tin ritmo di bida. Den sierto seizoennan di bo bida tin sierto kosnan ta bai di tal forma i otro seizoennan di bo bida e kosnan ta kana kana diferente. Pero e ritmo aki uiteindelijk si bo pone e ritmo i usa tur e instrumentnan korekto bo ta krea un musika bunita di bida. Anto mi ta spera ku esei pa kada un di nos sea realidat. Ku nos lo ta focus ariba ki e ritmo di bida ku nos tin, e ritmo di bida ku Dios tin pa nos, pero tambe usando kada instrument na e tempu korekto pa krea e totalidat di e musika ku Dios ke krea den nos bida. I e músika ku nos bida, bo por bisa, ta resoná anto ku esaki lo por ta di inspirashon pa e hende ku ta skuch'é. Entonces si bo wak bon, si bo tende un drum su so, òf si bo tende un piano su so, òf si bo tende un pida kitara su so, e por ta bunita riba su mes. Pero ora bo pone tur esei huntu, anto bo mira kiko e ta krea, anto mi ta kere esei ta algu ku ta hopi inspirante. E 23 punto i pensamentu ta, anto ku esaki por ta ta un tiki mas pisá, bo por bisa, anto es un un di e kosnan mas difísil ta pa pordoná. Pordoná esnan ku a hasi malu kontra bo, pordoná esnan ku a papia malu di bo, pordoná kisas asta bo mes di e desishonnan ku bo a tuma den pasado i ku lagando lòs di tur loke ku a pasa. Lagando lòs si e kosnan ku hende a hasi. Anto mi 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 no ke zona komo si fuera ku ta algu light esaki ta. Mi sa ku e ta hopi pero hopi difísil. Anto mi no por imaginá mi tin bes sierto sierto eksperensianan ku sierto hendenan a pasa den. Dus mi no ta papiando di esei asina fásil pa pordoná i lubidá. Pero mi sa si ku e momento ku mi tuma e desishon pa mi pordoná un hende apesar di loke ku a tuma lugá, esaki no ta nifiká ku mi ta agree, ku mi ta di akuerdo ku e kos ku a pasa, e no ta nifiká ku e hende ku a hasi mi daño tin rason òf ku el a gana, pero simplemente esaki ta nifiká ku mi ta laga lòs, anto mi ta hink'é den Dios su man, anto mi ta bisa Dios, Awor aki e ta den bo man. Hasi kuné loke abo ta haña ta bon. Anto ku mi ta kere hopi bia ta bini un komienso nobo den nos kurason, ta bini un komienso nobo den nos bida, ku e kos ei ku nos a pordoná i laga lòs no tin grip mas, bo por bisa, ariba nos bida. Nos tin bia ora bo no pordoná un hende ta manera komo si fuera abo ta un pòchi, anto bo ta hinka tur e venenonan den dje. Ku e ta hende ta kuminsá kome bo di paden, e ta kuminsá afektá kon bo ta sinti bo, e ta afektá bo salú mental, e ta afektá kon bo ta atendé ku otro hendenan rondó di bo, e ta kuminsá afektá e desishonnan ku bo ta tuma. Tur pasobra basá ariba e kosnan, e kos òf e kosnan ku bo a skohe pa keda tene na dje. Anto, komo si fuera bo ta pensa, si mi tene duru na esaki i no pordoná, mi ta kastigando e otro. Ma as het ware, eigenlijk mi ta limitando mi mes kada dia mas i mas i ku mi ta pone ku e momento ku mi no laga lòs, e momento ku mi no entregá e kosnan ei den man di Dios, anto pordoná i laga bai, Esei ta limitá mi di e posibilidatnan ku sí tin, e direkshon ku sí mi por sigui move padilanti i mi no ta sinta mas ku e limitashon ku mi a krea rondó di mi dor di no pordoná i no laga lòs. I un biaha mas mi sa ku esaki no ta pa tur hende ta mesun fásil. Pero ta pa sierto hendenan e ta un desishon ku bo ta tuma i bo ta draai e draai e om shen ochenta grado ta sigui move padilanti, pero pa tin hendenan ta un trayektorio ku ta tura dura algun dia, algun siman, algun luna, algun aña pa pasa dor di e kosnan aki, pa siña laga lòs, anto krea sierto kadersnan ku ta protehá bo kurason i protehá bo bida. Anto esei no tin nada di ber ku bo no a pordoná ora ku bo ta tuma sierto desishonnan pa bo protehá bo mes. I e di kuater punto, promé ku nos bai ku un break, ta e my inner circle. Ken ta e hendenan rondó di mi? Ken ta e hendenan ku tin input den mi bida? Ken ta e hendenan ku mi ta permití duna mi konseho, duna mi krítikanan konstruktivo? I mi ta mi ta kere ku hopi bia e hendenan ku tin den nos inner circle ku nos ta skohe koutelosamente ta esnan ku tin e mion pa nos, anto ku ke yuda nos krese komo persona, ku ta yuda nos atendé puntonan den nos blind spot. Blind spot ta e e area di mi bida ku mi mes no ta mira mas òf mi no tin mi no ta konsiente di e kosnan ku òf blind spot por ta algu negativo òf por ta algu positivo ku mi tin den mi ku mi no ta mira den mi. Pero e e e personanan den mi inner circle aki ta esnan ku mi ta konfia ku mi sa ku tin mi mihó pa nan na bista. E mihó di mi mes, mihó vershon di mi mes na bista i ku nan ora ku nan duna mi konseho ta pa yuda mi move padilanti, ora ku nan duna mi enkurashamentu ta pasobra di bèrdat nan ke enkurashá mi i no ta purba na manipulá mi den ningun forma, ora ku nan duna mi un krítika konstruktivo no ta pa kibrá mi pero ta pa yuda konstruí un miyon Rishandro, un miyon persona. Anto den Eklesiastes 4 versíkulo 9 te ku 10 ingles ta bisa two are better than one because together they can carry they can work more efficiently. If one of them falls down, the other one can help him. But if someone is alone and falls, it's just too bad because there are no one to help them. Anto mi ta kere esei ta loke ku nos ke tin den nos inner circle, hendenan ku ta yuda nos ora ku nos kai. Pasobra nos no ta perfekto, pero hende ku por tene nos man i yuda nos lanta para di nobo atrobe. Nos ta ban ku un break i un djis nos ta kontinuá. I nos ta bek. Pa nos kontinuá ku e laste puntonan di e ochonan ku mi a menshoná, nos lo pasa rápidamente den e últimonan. I e di sinku ta pa eksaminá bo kurason. Anto den Salmonan 139, versíkulo 23, ta bisa ku Dios, mi ke pa bo pa bo sa tur kos, tur kos di mi. Wak mi kurason, investigá mi pensamentunan. Anto esaki ta algu ku mi ta kere ku nos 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 ke pa Dios hasi den nos bidanan. Paso hopi bia tin kosnan manera nos a bisa, mi a bisa poko rato ei ku e hendenan den bo inner circle ta mira bo blind spot. Pero mi ta kere tin sierto areanan den nos bida tambe ku ta entre ami ku Dios, entre abo ku Dios, ku niun hende no por mira ku ta deep down den bo kurason. Anto mi ta kere ta efektiva, efektivo pa nos bidanan. Ku e ta yuda nos ku propósito, yuda nos ku nos drive ku nos tin den bida pa laga Dios eksaminá nos kurason. Laga e investigá kiko ta e kosnan ku ta pasa den nos kurason i den nos mente. Anto ku den versíkulo di 2 Korintionan 13, 5 in the Message, e ta bisa, Test yourselves to make sure that you are solid in your faith. Ku bo ta sólido den bo fe. Don't drift along taking everything for granted. Give yourself regular checkups. Laga ku kontinuamente, regularmente bo ta check bo mes, check bo kurason, check bo bida. Unda mi ta pará? Mi ta den bon kaminda? Mi ta bayendo den direkshon ku mi ku mi ke pa mi bida bai? I di seis ta pa nos nourish nos soul. Take good care, tin sòru bon pa nos alma. Wak bon kiko nos ta laga drenta den e profundidat di nos kurason, den e profundidat di nos alma, den ken nos ta, den nos ser. Anto hopi bia nos por ta sinti nos kansá, nos por ta sinti nos kargá. Tin un versíkulo na Salmo 162 ku ta bisa, Truly, my soul finds rest in God. Anto mi ta kere ku esei ta di bèrdat asina. Ku serka Dios nos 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 alma ta haña deskanso, nos ta haña refreshment, manera nan ta bisa na ingles, ku tur kos ta wòrdu hasí di nobo, bo ta haña un un drive nobo, bo ta haña un un por ta refiná bo propósito i bo vishon pa bida. Anto ku tin bia nos asina gericht ariba achievements, nos ke logra, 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 logra. Anto kaminda ku Dios ta bisa nos tin bia, para ketu un ratu, bin serka mi. Sòru pa kontinuamente bo ta tuma tempu ketu, tempu pa bo skucha, meditá ariba su Palabra. Anto sòru ku nos no ta nos no ta di focus ariba kiko nos ke logra personalmente, kual ta algu bunita, so ta bon pa bo tin dulonan den bo bida, bon pa bo tin objektivonan ku bo ke logra. Pero ta bon tambe pa nos tuma tempu pa ta trankil, pa ta ketu. Anto pa e propósito, e e e objektivonan ku nos tin pa nos bida, pa wak ku esakinan ta bon alineá ku e propósito i e objektivonan ku Dios tin pa nos. Pasobra einan mi ta kere ku nos lo tin deskanso. Nos sa ku nos no ta kompetí, nos no ta bezig ta purba na wak kiko otro ta hasi, purba hasi esun di mi mion. Pero pa mi sa kiko ta di mi, mi sa kiko ta pa mi, anto mi sa pa kiko mi tin ku kumpli ku loke mi ke kumpli kuné. E di shete ta pa apliká bèrdat. Mi ta kere ku Dios su Palabra ta bèrdat i e ku ku esaki ta kosnan ku e ke e tin promesanan den nos bidanan, instrukshonnan den nos bidanan ku nos tin ku ku nos nos por apliká, nos por skohe pa apliká esakinan i ku nos lo mira resultado den nos bida. Anto den versíkulo di di dos dos Pedro unu versíkulo sinku ta bisa, Make every effort, hasi tur tur esfuerso to respond to God's promises, pa reakshoná riba Dios su promesanan ku e tin pa nos den nos bidanan. Anto eri nos lo sa, nos lo siña i nos lo komprondé mas mihó, diskubrí mas mihó kiko Dios ke pa nos, kiko Dios ke pa nos hasi. Ta algu bunita pa nos ta semper in touch, in line, semper check ku Dios, unda mi ta, unda mi ta beyendo, kiko bo ke pa mi hasi. Esei ta nos esfuerso, nos esfuerso mester ta hinká den esei, pa reakshoná riba e promesanan ku e tin pa nos. I por último, pass it on. Mi ta papia hopi di esaki tin bes ku nos tin ku e kosnan ku bo a siña, e kosnan ku bo a risibí, e eksperensia ku bo tin, no ta pa bo so. No bai den bo graf ku tur e sabiduria, no bai den den bo graf ku tur e eksperensianan. Make make sure, sòru pa segun bo ta bayendo den bo bida, bo ta sòru pa esnan rondó di bo, e generashon ku ta bini despues di bo òf esun despues di dje, ku bo ta hasi bo esfuerso personal pa bo pass on e kos ku abo siña, pass on sabiduria, pass on eksperensia, yuda e otro krese. Ba risibí, sòru pa bo duna. Ba risibí sabiduria, sòru pa bo duna sabiduria. Tur loke ku bo tin no ta pa bo mes. Mi ta kere personalmente tambe ku tur loke ku mi tin, tur loke ku mi por, mi a hañ'é pa mi por sirbi un otro kuné. Anto den Handelingen 1 vers 8, den e basis Bijbelvertaling ta bisa, Ma jullie zullen de Heilige Geest krijgen, lo bo haña Spiritu Santu, i e lo duna bo kracht, e lo duna bo forsa, e lo duna bo poder. I ku lo bo bai konta otronan di kiko bo a mira i kiko bo a tende, kiko bo a eksperensiá. Kuminsament, kuminsando for di djakinan te na fin di mundu. Tur loke ku bo tin, tur loke ku bo a eksperensiá, tur loke ku bo a risibí, práktiko, pero tambe den bo eksperensia ku Dios. Laga ku esaki ta algu ku ta inspirá otronan pa hala mas serka Dios. Laga esaki ku ta algu ku ta inspirá otronan pa biba un bida ku ta efektivo, un bida ku Dios, un bida ku ta duna resultado i un bida ku ta sirbi otronan, ku ta sirbi bo komunidat i ku ta yuda otronan bai dilanti. No pa bo mes gloria. No pa hende wak abo i bisa, Ey, ki bon tal i tal. Mas regaita. Sí, e ta bon pa tende esei. E ta enkurashá nos. Pero laga nos semper make sure ku hendenan lo sa ku ta kiko ta e obranan ku Dios a hasi den nos bida, ku dia nan tambe ta yama Dios danki pa e kosnan ku El a hasi den mi bida i ku no ta fihá e bista i atenshon no ta riba ami, pero ku mi por yuda nan mira bèk na ken mi Tata ta den shelu, ken mi Dios ta. Mi ta spera ku tur loke nos a kompartí ku bo awe a troba un bia mas, a inspirá bo i a motivá bo i kisas a duna bo enkurashamentu pa bo hasi algu kuné i pa bo hasi un diferensia den bo propio bida pa kria e bida ku bo ke mira bo mes aki sinku, dies, binti aña, pa enkurashá bo pa tin un bon relashon ku Dios, serka di Dios su kurason, pero tambe pa bo hasi un diferensia. Yuda un hende rondó di bo. Un, dos, tres, whoever, ken sea. Por tabatin ku djis kuminsá ku un. Pero kuminsá awe. Enkurashá un hende, yuda un hende pa tin un mihó bida pa nan mes i pa nan tambe di nan den nan turno hasi un diferensia atrobe. Mi ta spera ku awe a enkurashá bo. Keda den kontakto ku nos. Nos ta spera ku un bia mas atrobe lo bo a eksperensiá algu bunita huntu ku nos. Te otro siman òf te e siguiente oportunidat atrobe.